Kenapa manusia bisa ngorok saat tidur? Ngorok terjadi karena aliran udara di saluran pernapasan terhambat, biasanya karena penyempitan atau sumbatan. Penyebabnya beragam, bisa karena posisi tidur terlentang, obesitas, konsumsi alkohol, atau hidung tersumbat. Tapi tahukah kamu, ngorok yang terlalu sering bisa jadi tanda sleep apnea, yaitu kondisi serius yang menyebabkan napas berhenti sementara saat tidur. Dampak ngorok bikin kamu jadi sering ngantuk di siang hari, mudah lelah, dan bahkan berisiko mengalami tekanan darah tinggi atau penyakit jantung. Tenang, ada solusinya. Cobalah tidur miring, jaga berat badan tetap ideal, dan jika sudah parah, segera konsultasikan ke dokter.